Parlamento Nacional justo autoridade rewa atau controla la barisira neve servisu ihedili. Questão né, atau si deputada bancada SNRT Maria Gorumali, bangira halo audiência ho presidente autoridade rewa. Tuir deputada né, iha ema balung neve bosok la barisira iho ikusi atau mai sekolah ihedili, mai beharuka fali sira servisu ho dibuka osan. Labari ko ang seru siya kusi ni be maka karbes e mabalo ba futi hin bari ang kata ko objektibo lor may at fo iskola may be no fin to hin may fo fali servisu seluk ba iha labari sira ni be siyon presidente autoridade ite iha Timor Leste iha ona lei proteção das crianças e joven en perigo ni be maka itan promulgasaun iha 2023 atuso recomendaret ba señor presidente kata señor presidente hanointok meu saida ho autoridade lokal seri harawa hanointok meu o insa para tu bele ida primeiro implementação ba lei proteção das crianças ne e segundo o insa para tu bele protege no mos prevene e malorisa e labari ko ikusi wan sira mai iha dili ne. Hatamba preocupasaun ne presidente Rewa Rogero Lobato ateten situasaun ne considera hanesan eksplorasaun infantil tamane nia se servisu amuto ko parte relevante o di kontrola. Kona ba labari sira ne be ma husi o ikusi mai e dili ne eksplorasaun trabalho infantil ame atene situasaun ainda ne. E certamente que nem longe desse problema o seu cinema, mas tem que ir a colaboração ainda, o seu governo central, para onde trava a situação de exploração do trabalho infantil. É bem baraclio. Ora, se não é mais o seu ecossi. Constituição República Democrática Timor-Leste, artigo 198, define norma geral que a princípio será, quando vai direito, labar e sirenian, atuetan proteção especial, o seu família, comunidade no Estado. Adriano Verdial, Zé Mendo Santos, Ziemen.